Aṭas imezdaɣ n tudrin n tɣiwant n Mkira i yettwaqellqen ussan-agi i lǧerra n yiwen n wuccen i yeččan neɣ i iɣeẓẓan ma drus 12 yemdanen, akken t-id-yewwi uɣmis La Dépêche de Kabylie ass n lḥedd. Tlata yemdanen ineggura i iɣeẓẓa wuccen-agi yella-d di texlict n Ayt Taharunt neɣ Taḥarunt, i lweqt ideg tesɛa yemdanen ineggura ttwaɣeẓẓan i leqrib n taddart Tiɣilt Ukerruc, akken t-id-yewwi weɣmis-agi. Ad nnebbeh kan, bnadem ma iɣeẓẓa-t neɣ ixbec-it wuccen, aqjun neɣ amcic d wayen nniḍen, yewwi-as-id ad yazzel, ad idawi akken ma yella-d yuḍen uɣersiw-agi-ni la rage, ur t-yettḥaz ara lehlak-agi. Ayagi i lweqt ideg ssrabes n baylek neɣ imezdaɣ ad nɣen aɣersiw-agi-ni, wa t-neḍlen. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.